Musa Kastu. Ketemu lagi di channel Musa Kastu. Bagi para sahabat yang baru bergabung, jangan lupa untuk subscribe channel Musa Kastu. Jadikanlah subscribe kalian menjadi suatu sedekah, insya Allah menjadi barokah ya. Oke sahabat, kali ini saya mau mengupgrade laptop Lenovo ya, laptop Lenovo menjadi 12 RAM-nya menjadi 12 GB dan harddisk diganti menjadi SSD seperti yang video kemarin kedatangan RAM dan SSD. Nah, kali ini video ini melanjutkan dari video yang sudah ya. Namun sebentar, RAM-nya belum saya ambil dulu ya sahabat. RAM dan SSD-nya ya. Oke sahabat, jangan, biar video ini gak terlalu lama, mohon maaf sahabat sebelumnya karena lagi tahap belajar berbicara di depan kamera, jadi ya masih belepotan. Oke sahabat, kita langsung aja, peralatan sudah ada. Nah, kita sudah bongkar terlebih dahulu ya. Nah, kita buka terlebih dahulu bautnya. Sudah, kita langsung praktekkan untuk membuka casing ya, bawah menggunakan alat ini ya, tarik saja sebentar. Aduh. Pelan-pelan saja ya sahabat. Seperti apa, mohon maaf di bawah ya sahabat membuatnya. Terus belakangnya sudah ya. Kita ambil dulu harddisknya. Ini si birunya. Nah, setelah dibuka, kita terlebih dahulu RAM ya, yang gampang, atau kita buka dulu harddisknya. Sebetulnya harddisknya harddisk Toshiba, katanya 1 tera, RPM cuma 540 RPM kecepatannya. Kita simpan dulu. Nah, kita buka RAM sini. Nah ya, kita ke buka kiri. Nah setelah itu
Nah, sahabat, untuk kesan kita masukin terlebih dahulu biar enggak ini ya antakan. Nah, masukin ke sini ke tempat yang itu, makanya masukin juga ya enggak hilang ya. Kalau ini ada tempatnya yang enggak terkena debu, jadi enggak cepat rusak. Kita ini RAM kemarin merek Samsung ya, merek Samsung. Kita buka eng tenggang. Alhamdulillah. Nah, setelah ini RAM-nya ya, RAM-nya ini 8 GB bawaan 4 jadi 12 ya. Dan cara masangnya pun gampang. Seperti ini, dimasukkan. Nah, kita tarik lagi si samping si besi ini ya. Nah, atau ditekan aja udah langsung ya, beda sama pas pembukaan RAM-nya kita di congkel dikit si besinya ya, sini peg untuk pengunciannya. Nah, sekarang tinggal SSD-nya. Nah, SSD-nya juga sama, tinggal masukkan saja SSD-nya. Nah, pas ya. Nah, kedudukannya juga pas ya, ini sama bawaannya. Nah, setelah itu ya selesai. Kita coba ya. Sebentar. Kita tes, kita langsung aja tutup kembali. Ini percobaan dulu ya. Sebentar, percobaan. Setelah selesai ya tinggal ini ya. Kita coba dulu ya. Kita coba menyalakannya seperti ini. Sampai enggak ya? Nyampe. Nah, sudah nyala. Ini ke menu BIOS ya.
dikasih memori 8 ya, memori sistem 8 MB, disk 5 ya. Jadi bawaannya ini udah kebaca sistemnya. Kita tadi pasang RAM itu 8 GB, bawaan 4 jadi 12 GB ya. Nah, di sini kelihatan ya sudah terbaca. Itu berarti udah deal. Sahabat, karena kesininya sudah selesai untuk upgrade sistem ya, dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.